Los saludo a todos. Muchas veces en náhuatl se requiere describir la característica física, el color, la forma del sustantivo. Para ello surgen los adjetivos calificativos. Vamos a analizar esos dos adjetivos en dos planos. Veamos. Los adjetivos, digamos que normales, son estos siguientes. Solamente comentamos algunos, ya que la lista es interminable. Pero veamos. Para decir limpio es chopahuac, alto, huescapan, chichil, rojo, tomahuac, gordo o corpulento, chahuac, grasoso, yemanic, tibio para los líquidos, tiláhuac, grueso, canáhuac, delgado, chicahuac, fuerte, pizzac, delgado, güey, grande, ajuiac, que tiene buen olor, cotol, que está roto, patahuac, ancho, moxol, arrugado, sesec, frío, xococ, agrio, sasawa, rasposo. Ahora bien, si queremos marcar o darle más fuerza a estos adjetivos, eh, simplemente para indicar el calificativo con mayor fuerza usamos el postfijo tic. Por ejemplo, para podrido, fuerte, dulce, martajado, deshilado y liso, quedaría como palactic, chicactic, tzopectic, shashakachtic, pahpachtic, alashtic, cuando en su manera normal es palac, chicahuac, tzopec, shashakach, pahpach, alash. Y al adicionarles este postfijo quedan como palactic, chicactic, tzopectic, shashakachtic, pahpachtic y alashtic. Ahora bien, indicamos algunos de estos adjetivos calificativos, pero solo es una parte ya que la lista es interminable y conforme vayamos avanzando indicaremos otras más. Puntiagudo es pitstick, muy delgado, pizzactic, amarillento, caustic, arenoso, shaltic, verdoso o inmaduro, shoshoctic, muy roto, cotoltic, muy resbaloso, alactic, muy fuerte, chicactic, muy alto, huescapantic, ondulado, xolochtic, rico, cocoyotic, muy flaco, cacaltic, blanquecino, istactic, redondo, yagualtic, muy grasoso, chactic, desnudo, chicaltic, cuarteado o estrellado, tapactic, muy picoso, cococtic, perforado, coyoctic, podrido, palactic, muy frío, sesectic, brilloso, caguactic, curvo, coltic, muy liso, alashtic, muy agrio, chococtic, mojado, paltic, muy grueso, tilactic, martajado, shashakachtic, muy gordo o muy corpulento, tomactic, muy amargo, chichictic, muy arrugado, moxoltic, muy duro, tacuactic, flojo, cachaltic, flojo que no está muy bien amarrado, rojizo, chichiltic, muy limpio, chopactic, negro, tiltic, aguado, atic, muy dulce, tzopectic, espumoso, posoctic.
Indico en forma de lista: Pitstic, Pitzaktic, Kostic, Shaltic, Xoxoctic, Cotoltic, Alactic, Chicactic, Huescapantic, Xolochtic, Cocoyotic, Cacaltic, Iztactic, Yagualtic, Chactic, Xicaltic, Tapactic, Cococtic, Coyoctic, Palactic, Sesectic, Cahuactic, Coltic, Alashtic, Xococtic, Paltic, Tilactic, Xaxacachtic, Tomactic, Chichictic, Motzoltic, Tacuactic, Caxaltic, Chichiltic, Chopactic, Tiltic, Atic, Tzopectic, Pozoctic. Ahora bien, reitero, la lista es interminable. En otra sesión enunciaremos otros más. Y estos se usan de manera interminable. Algunas palabras, por ejemplo, son tenchichil, labios rojos; tentilactic, labios gruesos; ojpitzac, camino delgado; cujpalac, palo podrido; panchicaltic, espalda desnuda; ixcahuac, cara brillosa; macotoltic, mano mocha; huachicactic, frente fuerte; maalashtic, mano lisa; tentiláhuac, labios gruesos; ixchactic, cara grasosa; metzesec, pie frío; cuaxical, calvo. Igual puede ser cuaxicaltic. Tzcuincacal, perro flaco; achichic, agua amarga;